Esta es la nave de amores. De remar y trabajar llevaréis el cuerpo muerto, y al cabo del navegar se empieza a perder el puerto, y aunque el mal sea tan cierto, a los remos remadores, esta es la nave de amores. Ay, linda amiga, que no vuelvo a verte, cuerpo garrido que me lleva a la muerte. Luchan en mi pensamiento y afligen sin compasión mi penado corazón, amor y aborrecimiento, contrarios en opinión. Es una cruda batalla, porque cada parte halla 1000 armas en su defensa, mas al fin, según se piensa, amor habrá de ganalla. Caminó 4 días entre peñas, hasta que un aduanero lo paró. ¿Alguna cosa de valor? Ninguna. Es un maestro, dijo el joven guía del buey. Y el aduanero comprendió. Y en un impulso afectuoso aún preguntó: ¿qué ha llegado a saber? Dijo el muchacho: que el agua blanda hasta la piedra acaba por vencer. Lo duro pierde. La reina era coja. Y Quevedo dijo: ¿a que se lo digo a la cara? Sí, ¿no? Entonces pidió que le dieran rosas y claveles. La reina estaba en medio, se postró y dijo: entre claveles y rosas, su majestad. Yo me estaba reposando anoche como solía, soñaba con mis amores, que en mis brazos se dormía. Ella ho, oh yeah, oh yeah, ella ho. Diré que la poesía es una ventana, la ventana, la única ventana de mi casa. Por esta ventana irrumpe la luz e ilumina todo lo que yo escribo en las paredes. Aquí yace una hoja muerta, mi testamento se acabó. Ya hay un letrero en mi puerta, cerrado porque se murió. Ya no me dolerán las muelas, yo dejo el mundo sin rencor. A la fosa común del tiempo y del olvido ya me voy. A la fosa común del tiempo y del olvido ya me voy. Yo no soy yo. Soy este que va a mi lado sin yo verlo, que a veces voy a ver y que a veces olvido, el que calla sereno cuando hablo, el que perdona dulce cuando odio, el que camina por donde no estoy, el que quedará en pie cuando yo muera.